Dominica unde vicesima per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore MURMURABANT iudei de Iesu, qui adixiset, ego sum panis qui de celo descendi, et DICEBANT non ne ic est Iesus filius Iosef, cuius nos novimus patrem et matrem, quo modo dicit nunc de celo descendi? Respondit Iesus et dixit eis, nolite murmurare in indicem, nemo potest venire ad me, nisi pater qui misit me traxerit eum, ed ego resuscitavo eum in novissimo die. Est scriptum in profetis, ed erunt omnes docibiles Dei. Omnis qui audivi da patre et didici de venid ad me, non qui a patrem vidit quisquam, nisi is qui est a Deo, ic vidit patrem. Amen, amen, dico vobis, qui credit abet vitam aeternam. Ego sum panis vite, patres vestri manduca in deserto mana, et mortui sunt, ic est panis de celo descendens, ut si quis ex ipso manducaverit non moriatur. Ego sum panis vivus qui de celo descendi, si quis manducaverit ex hoc pane, vivet in aeternum. Panis autem quem ego dabo, caro mea est promundi vita. Verbum Domini. En aquel tiempo los judíos criticaban a Jesús porque había dicho, Yo soy el pan bajado del cielo. Y decían, ¿no es este Jesús el hijo de José? ¿No conocemos a su padre y a su madre? ¿Cómo dice ahora que ha bajado del cielo? Jesús tomó la palabra y les dijo, no critiquéis, nadie puede venir a mí si no lo atrae el padre que me ha enviado, y yo lo resucitaré el último día. Está escrito en los profetas serán todos discípulos de Dios. Todo el que escucha lo que dice el Padre y aprende viene a mí. No es que nadie haya visto al Padre, a no ser el que procede de Dios, ese ha visto al Padre. Os lo aseguro, el que cree tiene vida eterna. Yo soy el pan de la vida. Vuestros padres comieron en el desierto el maná y murieron. Este es el pan que baja del cielo. Para que el hombre coma de él y no muera. Yo soy el pan vivo que ha bajado del cielo. El que coma de este pan vivirá para siempre. Y el pan que yo daré es mi carne para la vida del mundo. Palabra del Señor. Egon Gitson un ho y hiperiautu ho Ego y mi ho hartos ho catabás ecturanu. elegon, u jutos estin Jesús. ο Χουλιός Ιωσεφ, ο Χεμέης οίδαμεν τον πατέρα καί την μετέρα, πώς νύν λέγει ότι εκ του ουρανού καταβεβέκα. Απεκρίθη Ιησούς καί είπεν αυτοίς, με έχουν με τα λέλων, ουδέης δύνα τα ελθέν προς με, εάν με έχω Πατέρχο πέμψας με ελκύσε αὐτῶν, Καγώ αναστέσω αυτον εν τα εσχάτεχε εστιν γεγραμμένων εν το εις προφέτα καί εσον τα υπάντες διδακτώει Θεού. Πας, ο ακούσας, παρά του πατρός, καί μαθών, έρχεται αι προς εμέ. τον πατέρα γεωρακέν της, ει με όν παρά του Θεού, χωτος γεωρακέν τον πατέρα. Ἀμεν, ἀμεν λέγω χυμήν, χωπις Θεούν εχείτσω εν αιώνιον. Εγώ είμαι ο άρτο τη τσόε, ο πατέρα χιμών, εφαγόν εν τερέμο, το μάνα καϊ απέθανον, ούτω εστίν ο άρτος, ο εκ του ουρανού καταβάινον, γυνατή εξ αυτού φάγε, καϊ με αποθάνε. Εγώ είμαι ο άρτο ο ο εκ του ουρανού καταβά, φάγε εκ τούτου του άρτου, Cesei eis ton aiona, cae ho artos de o, de hon ego doso, ges arx mu hypertes tu cosmu tso es, ho tu curiu. Dominus boviscum. benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos videre cito.